Tisuro ti Biblia, ipapay kada kayo ay tanabsat iti si Bubukel nga Church of Christ, iti borang nga tulag. Isang iglesia nga malasin nyo, bayatin iti panangaramat na, iti may isang kopa, ken kastamit iti tubog ti ubas, ken may isang tinapay, iti awan lebadora na, iti napanagkomunyon, when iti napananglaglagip ken ni Apo ti Yesu Kristo. Alam nga absat, dito nga programa, ipapay mi kada kayo absat, bayatin iti fasilidades, iti RPN, DCRL 639 Batak Ronda. Kita ti panangimatmaton ni station manager tayo, Mr. Rud Sadjan, kan kastamet ni ti technical control ni Engineer Mark B. Tuliao, kiti mangisan ti kakabsat da kabsat Dario ken ni kabsat Edgar ang isu da iti timon deti nga programa tuya pagayam yo Medibaldas Batangan manipud iti San Marcelino dingaras Ilocos Norte. Ket kada kami kakabsat iti Gundaway iti nga programa ang isu ti pakaadalan tayo iti awan surok awan kurang nga surusuro nga ni Apo ti Kristo nga daytoy nga programa kakabsat isu laing daytoy iti pakadenggan tayo iti umiso apagiso nga adal manipod iti nasantuan na kasuratan ay iti nakakabsat. Kita I would like to take this opportunity to say thank you very much for those sharers as well as your mga listeners natin at saka yung mga watching and this FB program of mine. Ket sapela ko kung makakabsat agpatpatuloy kayo nga makitakta ko na itong galmay sa kada kami. Beten metlaeng dito nga programa ay tinakakabsat. Kaya kastamitin nga may palpalagip kada tayo amin nga mga kasaba iti Church of Christ iti borang tulag nga maangay iti semi-annual fellowship tayo ijay Kabarugis Quirino into no 27, 28, 29 into no may nga lawas kakabsat ket sapela ko ma at datay ko maamin nga nasalun atap niti kasta makatandar ay tay amin deti nga fellowship ay na kakabsat iti lasod iti talong aldaw. Ket sapela ko magkakabsat ni Apo Dios iti kang runaan nga manarabay ti tunggal may sakado tayo iti intayo panagbiyahe into no bigat ay tinakakabsat. Alawin iti durundaway kahit kuman iti makisarita ken kastamitin ken man adalin deti may sanga kinuna na Apo ti Kristo. Manipod iti libro iti Mateo iti chapter 10 iti verse 28. Ket saan nyo nga pagbutngan digiti mamapatay iti bagi. Ngem ti kararwa di da mabalin apapatayin. Ngem pagbutngan nyo ket di makabalin amang pukaw iti kararwa ken iti bagi ijay infierno. Iti teksto tayo ay tinakakabsat iti sinaon ni Kristo kontraen nakadi. Iti panagdandanag ken panagbuteng ti tao. Kadagiti banag ken pasamak amang itunda iti pannakatay iti bagi. Mabalin kakabsat ngo kunaen tayo saan wenno amman ay tinakakabsat. Isu nga ti amerisen tayo iti deti nga naimbag in sa una adda iti dua nga banag nga ipakpakaawat na. May papan iti bagi ken kastamit ten iti kararwa. Adda digiti pagbutngan ti tao ngem dejenas ken pagbutngan isumet ti di unay maikaskaso. Anya nga min dati kakabsat nga pagbutngan tayo nga hante unay nga maikaskaso no maminsan ay tinakakabsat. Umuna ay tinakakabsat referente di ko namit laing deti teksto tayo. Aday ti dua ko nagitatay may panggip iti bagi ken kastamit iti kararwa. Umuna, referente tayo ay tinabsat di mamapatay iti bagi. Iti bagi kas pag-amo tayo ay tinabsat isu deti pakabuklan tayo. Deti ini pisikalan nga bagi tayo kabsat. Isu daytoy di nang kalupkok. Iti tulang tayo kada digiti lasag tayo tinabsat di pakabuklan tayo isu deti ti magkungkunangan ni pisikalan nga bagi. Ya, ket ditoy nanipud pay kadaadan impasigo den ti Dios iti papatay umay iti tao. Nga kunamit laing iti Genesis iti chapter 3 iti verses 17 to 19. Ket ken adan kinunhana gapo ti inanamungam ti saon asawam ket nangan ka iti kayo ngin biling ko ken ka aginuna. Di ka manganto iti dayjay nilunod ti dagagapo ken ka. Babayan ti rigat mangangkanto ken kuan iti suamin nga aldaw iti panagbiag mo. Sisiit met ken kalkalunay paatauden nanto ken ka ket mangan kanto iti natnateng ti daga. Babaen iti linget tarupam mangan kanto iti taraon. Aginggat di ka agsubli iti daga. Iso nakabuklam tatapok ka ket iti tapok agsubli kanto. Umisuda iti etanabsat nga pagsaso di iti lalaki kakabsat. Dahil numatay di tao, agsubli tayo iti tapok. Taday to'y talaga nga addan nga nilanad, iti nasantuan nga, nga kasurata. Di kati,
DJ bagi ay tanagapsat dito ni pisikalan gabi kita yo. Ket dito ket mapukaw. Dito kita matay ay tanagapsat. Ken nagsubli iti nakaramidan tayo nga tao. Iti physical nga biag ket temporaryo. Dito ket intuding iti Dios nga agpatingga ti biag. Dito lang ammo no kaano. Adu ken naduma-duma digiti banag a mabalin amang patay iti bagi. May sa dituyin digiti saksakit kas kadigiti nga gundaway ay nakakabsat. Isupay ket din iti pakisarsardengan iti klase digiti daduma nga agad-adal iti interamente nga lugar iti Pilipinas ay tinapsat gapo deti magungkon nga saksakit. O may kadwa digiti kinaranggas nga aramid iti tao, aramid iti kinaranggas ti tao no maminsan kakabsat. Akas kadigiti nga gundaway, nakadado digiti madamdamag ay tinapsat nga kaslala deti awanen ti anyaman nga patayan dalatan di may isang nga tao ay tinagakabsat. Isu nga banag nga di mapakpakadaan digitoy nga pasamak. Gapu ka digiti abanag dinutukan ti Diyos ti bedding wenno pagpatinggaan ti tao akas mabasa manipod iti libro iti Job iti chapter 14 iti verses 1 sa tayo umalatiw iti 5. Ti tao amayanak iti babae ababa dagiti aldaw na kennapno iti riribo idinto amakadngan digiti aldaw na ti bilang digiti bulan na addaken ka ket dinutukam digiti bedding na adi na mabalin alabsan. Di kadi, no talaga nga oras tayo ay tanakagabsat, nga alanin ti Diyos, iti biyag tayo, talaga di dyan iti rukod. Iso nga haanin nga masapol, nga malapdan, gaputa daytoy, ket talaga nga nailanad iti Biblia. Umuna, kasko nagitatay, iti bagi ay tanabsat, matay, gaputa daytoy, ket na ito din, ken kastamitin, nga nailanadin iti Biblia. Ket saanin nga mabalin nga labsan ay nakakabsat. Ngem pino kasta ti sao ni Kristo liwliwaen na iti tao. Tatihure anya agapo ti mamapatay iti bagi di da mabalin apapatayen ti kararwa. Anya ngamin iti may papan iti kararwa ay nakakabsat. Ulite iti ni pisikalan nga bagi tayo diti pakabuklan tayo ay nakakabsat. Diti nakaramidan tayo nga tapo. Dahiti kita talaga nga mabalin nga kunati kabsat nga mapatay wenno saan mapukaw tayo iti anyaman nga oras kakabsat nga di tayo malapda ay tanakabsat kaputa ditoy na ito ding di Jericho ngem iti kuna iti nasanto na kasuratan ay tanakabsat adday ti kapipintasa ngem paay ti Dios ni Aposo Kristo nga liwliwa iti tunggal may sagada tayo. Isu di kuna na di da mabalin apapatayen iti kararwa. Akas di nilanad iti teksto tayo. May papan iti kararwa iti nakakabsat. Dahitoy akararwa ti ad-adda. Ipagpakaawat ni Apo Jesus ditoy nga naskin nga kantay ti dakkel nga atensyon. Dakkel nga importansya. Akas kuna ni Yesu Kristo iti teksto tayo. Ngem pagbut nganyo ket di dayjay makabalin amang pukaw iti kararwa kiniti bagi idjay inferno nga manipod iti teksto tayo iti Matthew iti chapter 10 iti verse 28 nga kuna ni Aposo Kristo ay tanabsat dakkel ti balor iti kararwa iti tunggal may sakada tayo ken ni Apo Jesu Kristo ngayon sa una manipod iti Matthew iti chapter 16 iti verse 26 tanya ti magunggo na ti tao no maala nanto ti amin na lubong ket mapukaw nanto ti kararwana. Wenno anya ti ited to ti tao asukat ti kararwana. Kang runaan kadi isu amin na banag awan sa bali no iti kararwa ay tinakakabsat. Ulite ni Apo si Kristo inikkan na ti importansya inikkan na iti dakkel iti balor di kararwa tayo ay tinakakabsat. Nga kunana anyan to ti magunggo na ti tao no maala nanto ti amin na lubong ket mapukaw nanto iti kararwana. Isu ka useless ay tinakabsat. Tauray pa tayo iti kababaknangan iti rabaw iti daga. Ngem di kuna ni Aposo Kristo no mapukaw tayo iti kararwa tayo awan iti serserbina ay tinakabsat. Isu nga iti kararwa ay tinakabsat daytoy iti kadadakkelan daytoy iti kanaskenan ken ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Gaputa kunana at daytoy dakkel ngayo awis na Aposo Kristo
para iti tunggal may sagada tayo. Manipod iti Matthew iti chapter 11, iti verses 28 to 29. Umay kayo kanyak, da kayo amin nga grigrigat, ken madagdag sinan. Tapaginanayan kayo to. Alayan nyo ti sangol ko kada kayo, kadag sursuro kayo kanyak. Tasyak na emmaak, ken napakumbaba, iti panagpuspuso. Ket makasarak kayo to ti inanama ipaay, kadagiti kararuayo. Ni Jesus ay tinakakabsat, agas kuna namitlaying kastamit kasi suri ti Biblia, ni Jesus ti dalan, tapno saan ang mapukaw iti kararwa. Gaputa, inyaw awis ni Apo Kristo iti kapipintasan a pagbanagan iti tunggal may sagada tayo ay tinakabsat. Gaputa nuwen ken mabalin, awan kuma iti sa sinuman nga mapukaw. Kasta iti kinapatig, iti tunggal may sagada tayo, iti Diyos ay tinabsat. Ngimno nga iti tao ay tinabsat. Kang runaan kad iti estado iti panagbiag. Kadigiti agundaway. No minamaterial ang kagabsat, jakla amon. Amangan laing, no ilisi da kapaikit din ay tinakagabsat. Kahit kung asawin, no awanan iti maala daken ka 100%. Mabalin, nga ilisida ka ay tinakagabsat. Iso nga, kang runan di aming kagabsat, awan sa baling kakapipintasan, nga pagayam, awan sa baling kagabsat nga kapipintasan, nga kadwa tayo, no dinihapos sa Kristo. Gaputan ni Kristo, adda nga mangial alikaka iti tunggal may sagada tayo. Iso nga, jay ko na itatay, anyat magungkon at itao, no maalan nanto. Iti sububay kalalubong na mapukaw nanto ti kararwa. Iso nga tinaskin na pagbutngan iti tunggal may sa kadatikabsat iso DJ makabalin nga mangpukaw iti bagiken kararwa iti infierno iso iti Diyos ay tinagkakabsat itata. Mabalin nga kunen tayo kabsat kasano nga rod. Tapno iti kasta anyat aramiden tayo tapnuhan tayo nga mapukaw iti kararwa iti tunggal may sa tayo ay tinagkakabsat. Iti sungbat, iti Biblia ay tinagkabsat. Ti kararwa ay tinagkabsat. Ket daytoy, ket saan nga matay ay tinagkabsat. Gaputa, iti napisikalan nga bagi, datayo kakabsat, matay tayo. Ngem di kararwa tayo ay tinagkabsat, han nga matay. Nga kunamit lang iti Ezekiel, iti chapter 18, iti verse 20. Ti kararwa nga agbasol matay to. Ti nakalalaki, di nanto awiten ti kinadangkes ti ama. Ket ti ama, di nantumit awiten ti kinadangkes ti anak kalalaki. Ti kinalinteg, addan to ken kuana. Ket ti kinadakes, ti managdakdakes, addan to ken kuana. Iso nga maripar dito ay tinapsat, nga dito pagsasauno maminsan, di kiti nataengan, apera de los buenos, at ti kunada ket addakan di basol, nga tawid, ay tinakakapsat. Gaputa, di siya kano basol, iti ama, weno anyaman, tawiden to kanumit iti anak. Ngem kita nyo, riparen tayo, sikumaten tayo, anilirisaren tayo kakapsat, iti kunamit lang iti Ezekiel, iti chapter 18, iti verse 20, ti kararwang agbasol matay ito. Ti anak lalaki, di nanto awaten ti kinadangkes ti ama, ket ti ama di nantumit awiten ti kinadangkes ti anak lalaki. Di kadi, ti basol ay tinapsat, iti may nga tao, saan mo nga awitin? Ya, hamo nga baklahin ay tinagkakabsat. Ti basol ti maysa basol na lata ay tinagkakabsat. Nge, adamot kat di pagsasauno maminsan, uray siya kita ramidik no daddo magkakabsat, kang ron ay ti unag iti klase, basol ti maysa, basol yu amin ko na magkakabsat. Ngam di jay laing, mangipakita laing kakabsat, di jay napintas nga timpuyo king kastametin, di jay napintas, di jay panagrelasyon, iti tunggal maysa ay tinagkakabsat. Ngem, no may panggip, iti basol, iti sangwanan, iti Diyos, ay iti nagkagabsat. Haan nga mabali. Gaputan niya, ti basol mo, iti sangwanan ti Diyos, haan nga mairaman, di jay sabali, nga tao, ay iti nabsat. Gaputa, ti basol, iso daytoy, iti mangpapatay, iti kararwa, iti tunggal may sagada tayo kagabsat. Kasano, mabali ako na iti absat. Jay ko namit lang na Apostol Pablo manipot iti Roma, iti chapter 6, iti verse 23, tadig iti supapak ti basol iso ni patay. Ngem tinaparabor sa agot ti Diyos iso ti biag ngagnanayon ken Hesu Kristo nga apo tayo o kitan nyo kakabsat. Ya, isang ulite. Ti kararwa matay ay tinabsat
baeten iti basol. Isu nga iti tunggal may sa kadatayo, adda ti jay sa isang singasingen kastamiten ayab ni Apo Kristo nga daytoy naparabor asagot awan sa bali no iti biyag nga agnanayon ay may gapo ken ni Apo tayo nga Kristo. Ken kastamiten no kasano matay ti kararwa gapo iti basol ti palawag iti Biblia. Ti termino nga patay ipakaawat na iti panagsina. Panagaysina ti maysa a banag. Nga kunamit laing Apostol Santiago iti chapter 2 iti verse 26. Takas iti bagi, ano may isina ti kararwa natay. Kastamet ti pamati nga awanan aramid natay. Isu nga, aday ti nga banag iti nabsat masapol, ngagkuykuyog iti bagi ken kastamet ten iti kararwa, tapno iti kasta haan nga matay. Ngem no ti bagi may isin iti kararwa ay nakakabsat natay DJ bagi. Isu nga akas iti palawag ni Apostol Santiago ken isuri ti Biblia ngano ti tao ket awanan iti pamati wenno adan iti pamati ngem awanan iti aramid kaya harig na dayto iti sangwanan ti Dios kakabsat ket dayto ket maysa nga natay. Gaputa awan iti aramid. Tauray mambay no kunan nga adan iti pamati ngem kurang ti aramid kakabsat dayto iti sangwanan ti Dios kaskas ti lata natay. Nga buyugen gay kunamit laing ni iti Isaias iti chapter 59 iti verse 2. Ngem digiti kinadangkesyo na magsinada kada kayo ken iti Diosyo. Ken digiti basbasolyo inlemmeng dati rupa na kada kayo. Iti kasta dinto mangipangag. O kita nyo ay tinagkakabsat. Ulitek gapu iti kinadangkes, gapu iti basol ay tinabsat, dahit iti dakila pader, iti namagsina kada tayo, iti Diyos ken kastameten iti tao, gapu di kinadangkes, wenno basol ay tinabsat. Isu nga, dahit nga basol, isu dahit iti kang runan ko mga mapukaw, tapno iti kasta, napintas ti relasyon tayo iti Diyos ay tinagabsat. Ken kastamit tendete teksto tayo metlaing nga ti pagbutngan ko may titunggal may sa kata tayo. Kiti jay makabalin nga mangpukaw iti kararwa ijay infierno. Isu nga ita ta si bibiyag tayo pa ay tinagabsat. Masapol ko mga pagbutngan tayo di jay mangpapatay iti kararwa tayo kakabsat. Siya sino nga mi wenno anya nga mi jay rason no apay pagbutngan tayo kakabsat di jay mangpapatay iti kararwa tayo. Iti umuna iti aming kakabsat. Asaan amabalin arabrabaken iti Diyos. Gaputa ti Diyos ay tinabsat iso dayto iti mangpukaw. Iso dayto iti mabalin nga mangpatay iti kararwa tayo kakabsat. Nga kuna namin tayong ti Galatia iti chapter 60 verse 7. Di kay kumamalilaw. Ti Diyos anamang rabraba. Tati anyaman nga imulan to ti may sa tao apiten ng tumit. Usto kakabsat tayo. Nagmula tayo kung may titarong. Alangan mo't nga agapit tayo iti utong ay tinagkakabsat. Isu nga umisud iti pagsasaonoan niya ti mulam isumet ti apitim. Isu nga kadigito ita si pipigsat iti kakabsat. Ita ta si sasalon at tayo aramiden tayo. Di pa kaidayawan iti Diyos ay tinapsat. Hantay ko mga rabrabagan iti Diyos. Gaputa no rabrabagan iti Diyos kuna namit lang kabsat kasalatin ay basa itay ka ni suri ti Biblia daytoy ti Diyos, saan nga magrabrabag. So, hantay kong maalilaw kakabsat. Kaya kung napay iti Proverbio, iti chapter 1, iti verses 22 to 28. Kasano ti kapaw ti panangayat yun to iti kinaningning, da kayo ananingning. Ket, dagiti managuyaw, ken pananggura kadagiti mag ti panakaammo. Talyawin nyo kadi, ti panangtubngar ko. Adtoy, iparukpok kon to ti espiritu kada kayo, ipakaamok to, digiti saok kada kayo. Gapu te mayaba ket nagmadi kayo. Inunat ko ti ima ket awan tawa nang ikaskaso. Ngem inaw-awan nyo amin apa magbaga. Ket nagmadi kayo iti panang tubngar ko. Agkataw aktumit into no pa nakadidigrayo. Agrabrabag akto into dumteng ti panagbutengyo. Into no ti panagbutengyo dumteng akaslabagyo. Ken ti didigrayo dumteng akasalalipugpog. Into no dumteng kada kayo dasen na ay ken ladingi. Iti kasta, awagan dakto, ngem jakto sumungba. Biruken dakto asigaganit git, ngem di dakto masarakan. Dahito ay tanap sa tipagpakita ti Diyos. Iti kinapatig, iti tunggal oras, iti maysa a tao. Tadite ammo ti pagpatinggan iti biyag.
kadagiti amin nga desisyon ken aramid ti tao adda iti katukad na kakabsat, adda di kaibatugan na. Isu nga no anya di aramiden tayo, kadagiti nga gundaway, isu da iti tumit kakabsat iti apiten tayo. Isu nga, di kuna, iti proverbio metlaing kakabsat, masapul kuma, nga riparen tayo, deti kuna na metlaing, nga ati kinaningning, da kayo aningning, kasano iti kinapaot ti panagayat yo, kadigiti kinaningning. Isu nga agsalsalod, so dito yung kakabsat. Isu nga kada tayo, adda tayo di jay umisuk in kastamit in jay timon, noan niya, iti masapul, nga anungin mo no aramiden, iti tunggal may sagado tayo. Kabutaw liti, tinibasa itay, ti Diyos saan amang rabrabak ay tinakakabsat, masapul kuma, nga pagbutngan tayo, dijay mang papatay iti kararwa ay tinakakapsa. Isu nga, aditi supapak na amin dahito. Tatidi, haan nga panangikan kano iti tao iti taragagay ni Kristo. Anya kadi, jay ko na, ni Aposo Kristo. Kita nyo kakapsat. Tay Diyos talaga nga haan tayo nga maruko. Haan nga mabubus yung panagayat na iti tunggal may sagada tayo. Gaputa, numampay managbasol tayo, ngimir kitain nyo. Anyat ko na, ni Aposo Kristo. Iti John, iti chapter 17, iti verse 23, pagsantuem ida iti kinapudno, ti saom isu ti pudno. Kas imbaon nak dito'y lubong, imbaong kumet ida ito'y lubong. Ket gapu kadakwada pagsantuek ti bagi. Tapno mapagsanto da kuma, iti kinapudno. Ket saan lay nga dagito'y ti dawdawatak, no diket kadigiti pay namati kanyak gapo iti sauda. Tapno isuda amin agmaymaysad akuma, akas met sika ama kanyak. Ket syakken ka, tapno dadamit kuma kadata, tapno tilubong patyen na kuma, sika imbaon na. Ket ti dayag inted mo kanyak, inted ko kadakwada, tapno agmaymaysad akuma, akas met kuma kadata nga agmaymaysa. Syak kadakwada, ket sika kanyak, tapnog may sada nga awan pagkurangan na kuma, ket tilubong, mamuan na kuma si kain baon nak, ket inayat mo ida, akasmet iti panangayat mo kanya. Dahil ito'y kakabsat, iti napintas ken kasamit ng kalikagom ni Aposo Kristo. Dahil ito iti tarigagay ni Kristo, iti tunggal may sa katatayo. Kadati amin na tao ay tanabsat. Nuwen ken mabalin, diya ko na pag may samida, pag santuemida, iti saom, gapot iti saom, iso iti pudno. Iso nga, ayat hinagagabsat na dumdumgi, kinagbuibuya. Sa pelaguma, agas ko na, ken kastamit nga maulit-ulit kagabsat, nga masabol iti tunggal may sa katatayo, anililisaren tayo, amirisen tayo, digiti amin, nga mangmangagan tayo, nga mayad adal ay tanapsa. Gaputa dagitoy nga mayad adal kadagayo, awan surok, awan kurang nga maada, manipod iti Biblia. Ken kastamitin, dagitoy iti pagkakitaan nga ti Diyos ay ayaten na tayo, ay tanapsa. Gaputa ti Diyos, kang kanayon mapapati iti sa una. Noan niya, DJ kayat nagagabsat, iso iti mapasama. Noan niya, DJ banang nga bilin na, iso iti tungpalen na, kagabsat. Noan niya, timpakdaar na. Noan niya, iti masabol nga ramiden tayo, DJ kumaitiin tayo awan aramiden, awan surok, awan kurang. Riparen nyo kagabsat, di adal tayo din naminsan. Anya, iti napasama, ken ni Aaron, ay iti nagagabsat, ken ni Moises, handa nga nakadanom, DJ talaga nga naituding, na ikaring daga, nga para kadakwada, apa. Gaputa, handang inarami, DJ umiso, apagiso, nga sao, wenubili, iti Diyos. Nga kuna namitlay nga itinapsat, urean nyaman ng ibiling ko kada kayo, dahil tatitong palin yung tong aramidin. Saan munto anay nayunan, wenno kurukurangan. Iso nga, nabatad, dati ko na, ni iti Deuteronomio, iti chapter 12, iti verse 32. Nga noan nyaman nga ibilin iti Diyos, dahil titong palen tayo, ken kastamiten aramiden tayo, saan tayo nga nayunan, saan tayo met, nga kurukurangan. Kas ko nagmani, dedi adal tayo, kagabsat din namin saan. Sayang, dedi gundaway, da Moises ken ni Aaron. Gaputa, handang inarami DJ umiso, nga bilin iti Diyos, ay tinagkagabsat, gapulaing, dedi nga danom, nga kasapulan, digit Israelitas, ken kastamit ng digit animal na kagabsat, anyan na pasama. Pinang-or ni Moises ay tinapsat dedi bato.
Idinto nga tibilain, sawen na laeng nga rumwar, iti danom. Isu nga, kada tayo ay tanabsat, nariga. Nohan tayo nga anuruten, suruten di apagiso, nga bilin, iti Diyos. Gaputa, nulabsingen tayo, iti saan nga mangted, iti konsiderasyon, kagabsat iti Diyos. Anan yaman ti katatao tayo, awan iti dumduma ti Diyos. Iti ehemplo tayo kagabsat, dedi adal tayo dinaminsan, kung nagtumanin, di aaron, ken ni Moises, nga mabasa iti Numeros, iti chapter 20, iti verses 7 to 11. Isu nga root ay tinagkapsat. Masabol ko nga ligiphen tayo, no anyaman, iti estado tayo, katatao tayo, daytoy ket awan idumduma iti Diyos. Nga kuna namit laing, ti Diyos ket mangdusa. Ang mabasa iti Hebreo, iti chapter 12, iti verses 6 to 8. Tatiapo dusayan na tiyeten na. Ket saplitin na titunggal may sa nga anak nga awatin na. Tamay pahay ti panakaimbag agitured kayo. Ti Diyos ibilang na kayo akas anak. Ta sinno ti anak asaan na dusayan ni amana. Ngem no nailaksit kayo iti panakadusa anak ipaglakam. Kadagiti so amin nga anak na sapsing kay nga rod. Ket saan kay nga anak. May pakita diti kagabsat no kasano iti kinaistrikto iti Diyos. Ya, isu nga datayo. No man pa'y aglaklap ang tayo, kadagiti anyaman na panusa, wenno anyaman kagabsat. Lagi pen tayo, nga ti Diyos, ayaten na tayo kagabsat. Dahito iti pagkakitaan, nga nasken kuma apagbutngan tayo, iti Diyos. Gapot iso dahito iti makabali, nga mangpugaw, iti kararuwa tayo, ay tinabsat. Itata, kasano nga rin, iti panangipakita, iti panagbuting iti Diyos. Iti mua amin kagabsat, sa limet-metan tayo, di kiti bilbilin na. Nga kunaman ipot iti Ecclesiastes, iti chapter 12, iti verse 13. Dahito iso ti pagbanagan ti panggip. Amin nangigan, agbuteng ka iti Diyos, ket salimit-metam digiti bilbili na, tadaytoy iso ti dagop ti rebbeng iti tao. At tibilin ti Diyos ay tinagabsat, denggen tayo kuma, kang runaan, kenyahapo tayo, Heso Kristo. Gapot ako na, iti Matthew ti chapter 17, iti verse 5, idagsa sa upay laeng adtoy ti maysa nga ulep anang ranyag alininungan na ida. Ket adtoy ti maysa atimek iti ulep kinunana. Daytoy isu ti anak ko dungdungwek. Isu apa kay aywa. Isu ti denggen nyo. Ditoy kapsat mangipakita nga ti kangrunana denggen tayo iti pagbutngan tayo awan sa bali no dinihapo tayo nga Hesukristo. Gaputa adda jay kunana metlaeng nga Apo Kristo no etendak tong palen nyo, digiti bilbilin ko, manipot iti Juan, iti chapter 14, iti verse 15. Mabaling ako natin absat, ay ayaten tayo na Apo Kristo. Ti saludso, ar-aramiden tayo, di umiso, apagiso, nga kayat iti Diyos, nga bilin na kakabsat. Halimbawa ko magabsat, example, di langin na panagsanta sena, ayaten na kakabsat. Makita tayo, kadigiti daduma, per de los buenos, once a year. Iti daduma, agaramat da, digiti saan nga mayan nato, ng ehemplo, wenuwadan, manipon nga mabasa, iti Biblia, ay ito nakakabsat. Iso nga, deti ka diti mangipakita, ngay ay ito tayo na po tayo sa Kristo, ay ito nakakabsat. Gaputan di tayo aramiden, tong palen, suruden di jawadan, wenu ehemplo, nga imbilin, ni Apo sa Kristo kakabsat, adya ko na naman lang, sapsing kay nga ro. Iso nga, hanteng orod ngay ay ito na po tayo sa Kristo kakabsat. Iso nga, useless jay ko na tayo nga we love Jesus. But then, hantimet aramidin jay kayat na ngaro. Hanteng ngaro nga yaten ti Diyos. Iso nga ulite, tinasken nga pagbutngan ti tao iso jay mamabali nga mangpapatay iti kararua. Iti maysa, di jay laing kakabsat. Jay panangipakita tayo, iti panangaramat. No kasano jay umiso nga pananglaglagi. Ken ni Apo tayo nga Heso Kristo ay tinagabsat. Maysa di jayin. Tibilin ay tinabsat. Tunggal aldaw, iti panagtitipon, ay tinagkakapsat. Ngayon ti daduma pero dulos buenos, amutelat na, ay tinapsat tayo once a year or whatever. Kaya kastamitin, handang aramatan di umiso, ehemplo winuwadan. Ti kunana jay, may sanga kupa, may sanga tinapay. Anyat mapaspasama kakapsat. Ado ka kupkupita, ado nga tintinapay nga babasit, ay tinagkakapsat. Dahiti ka, di kiti pakita tayo, nga ayaten tayo ti Diyos, ay tinapsat. Deti ka, dikit may ipakita tayo nga pagbutbutngan tayo iti Diyos, ay tinagkakabsat. Gabuta, ar-aramiden tayo, DJ kayat tayo, hanga DJ kayat,
kini iti Diyos itararamiden tayo ngem ket di jay kayat tayo. Isu nga, kayat na nga sawin. Hantay nga rin ngay ayatin, iti Diyos ayatin nakagabsat. Nga kuna na metlaeng, da kayo nga mang parparigat, agina na kayo may raman kada kami. Intan may parangarang na Aposos, nga gapu sa dilangit, agraman ka digiti anghel na, kadigiti darang ti apoy, abalsen na digiti saan ang mga muy ti Diyos, kendi agtulnog iti ebanghelyo ni Apo ti Jesus. Isuda madusa danto iti agnanayon apan nakapukaw, ang may isinada iti sangwanan iti Apo ken ti dayag ti pannakabalin na. Nga manhipod iti 2 Thessalonians, iti chapter 1, iti verses 7 to 9. Nga rod ay iti nagagabsat. Saan ko mga may sentro, laing iti atensyon tayo iti agda mga pakasaknan iti bagi. Ngemi kaso tayo kuma, ti adda nakabutbuteng ang mapasamak iti kararwa. No di tayo ikang kanudyay sa na po tayo sa Kristo. No may na po sa Kristo, ang nangayab kada tayo, iti panagbabawi tayo, manipod iti basol, nakasagana tayo kadi, asumurot ken kuana. Nasken, apagbutngan ti Diyos, gaputa di na kayat, apagkitaengin ken kuana, dagiti dakes. Nga kuna ni Salmista David, iti chapter 5, iti verse 4, tasika saan ka amay sa Diyos nga addaayat na iti kinadakes, ti dakes saan to makitaeng ken ka. Iso nga, no dakes tayo kagabsat, hantay nga rin mabaling nga makitibon, hantay nga rin nga makikabalay ken ni Apo ti Jesucristo. Iso nga, saan ang mabalin, arabrabakin, iti kinaingit, ti Diyos kagabsat. Digiti sa una, ken iti kinapudno, isu dayto ito, iti mangdusa ti tunggal may sa tayo kagabsat. No hantay nga ramidin, di dya umiso nga isuro ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Gaputa, digiti nga banag ay tinagabsat. Ulite, tibiyag tayo, kaslali bungubong, hantay nga mo, nuton iti panangipulang tayo, iti biyag tayo kagabsat iti Diyos. Diti amuno anya ko sano iti rukod tayo, gaputa jay adal ti tatay, han nga mabalin, nga labsan, di jay talaga pagpatinggaan. Isang ulit kagapsat, tinasken kuma, apagbutngan, iti tunggal may sagata tayo, di jay mabali, nga mang pukaw, iti kararwa tayo, ken kastamitin, iti bagi, iti impyerno, ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Iso nga, sa pala kuma, ay tinabsat, iti tunggal may sagata tayo, ulit kita agyaman, iti tunggal may sagada kayo, nga makitagtago na inay, makipagmay sagada kami, agadal ka, digiti na santuan na saso itapo. Kitagyaman kami, kada kayo ahamin, ay tinabsat nga dumdumngit, kin kastamiten mang tartarabay dito nga programa. Handa kayo nga may inaganang kagabsat, ngem ti Diyos, amuna, ken sikikita, kada kayo ay tinagabsat. Ket ti Diyos, iti kang runaan nga magbendisyon, iti tunggal may sagada tayo. Alawin kagapsat, mapamanin iti oras tayo, ket sapay laguma, at dagay tumanin, nga makipagmay sagada kami, indon sumarsar numanin, nga panagadal, kadigiti sasantuan, nga saso iti Apo. Nembag, nga oras, iti tunggal may sa kada kayo.